Punna napaleceki paeng tau, alhamdulillah. Tena masalah, kan nipoterangki tette mae ri Karaeng. Kanapa tong nakke Karaeng ji serata nipale? Iya, tena kulle nipalece tau pila niganti kalea di. Iya, nikana ga'gana anjo tanja'nu, Ibu. Napila napalecemo kalenna, nikana, "Oi, nakke kaba'rakku mintu di." Kamaeng montulu ba'ra angga'gai tau. Ka teai antu ba'ra'nu nuga'ga, pangngamaseannu antu Karaenga nuga'ga nicini'. Ka de' ba'ra angga'gai, oh, de', ga'ga ngaseng tu ba'ranga. Na jai tonji tu ba'ra pakamalla'-malla'. Kau aja nga. Amma'na le'ba', ana' biji lappo-lappo lari. Nakana, "Bapak, pocong." Nakana tong bapakna, "Ma'nu injo, Nak." Nakana pada, "Nak, aja pocong, Bapak." Ka ba'ra'na kibokko diai. Ka tena mantonja ba'ra angga'gai tau. Ka nia' ba'ra kulle mancungi tau po'nya iya. Ini mesrina ba'ra. Kamanna peng ba'ra apa punna po'nya ko po'nya. Bokko leno intu kebo, ka tena naminra donggono. Na larro mako saja donggo, larro mako. Tau larro ka donggo mantonja. Tesi larroang. Oh, jamaah. Lanjut. Nah, jamaah yang selalu dirahmati dan dimuliakan Allah. Ala bisa karena biasa. Biasa. Maka biasa injo, alhamdulillah, jamaah, alhamdulillah. Sollanna katte tenaki merasa hebat. Latala lagi masarro maheba. Katte pasti jai calla, Karaenga ji tena callana. Oleh karena itu, baguskan niat, fokuskan kepada Allah bahwa yang memang hebat hanya Allah. Kita makhluk tidak ada yang hebat sesungguhnya. Serba kekurangan. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad. Sama-sama girong, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Perbanyak salawat kepada Nabi, karena ndak usah banyak saja sudah luar biasa bagusnya, Pak. Karena Nabi mengatakan, "Man shalla alaihi," nai tau salawat ri nakke manna sikalija, "min ummati," dan dia adalah umatku, "mukhlisan qalbu," dan itu dari hatinya yang paling dalam, maka Allah akan memberikan balasan, kata Nabi. Balasan apa nagappa tau salawat, nakana Nabia? Pertama, biha asyara salawat. Tau salawat antu sikali, anggappami battu ri Karaenga 10 barisallang. 10 barisallang berarti 10 ucapan selamat. Begitu. Na tena tu nasambarang tau nisare ucapan selamat. Tena. Kasi sambarang tau kan teru kipasalama'. Tena, Karaeng Allata'ala lagi na tena nasambarang nasare ucapan selamat. Iya tonji cocoka. Punna nia' tau kuta'nang, kasi ustaz, pikana-kanai seng. Apa buttina kana tena sambarang tau nipasalama'? Kata tau rupa tau angkana nai cocok mengucapkan selamat. Ya kan? 2 tahun yang lalu, 1 tahun yang lalu, di kampung saya ada pilkades, kampung Kutongan nih. Lima calon, lima boya suara, lima malli kopi, lima malli kaluru, lima nyonyo bija. Tapi le'baki tau anjojo siapa jadi pasalama'? Jadi jawab apa? Itu contoh. Mama ngomong pasalama' ini juga tanya. Karena salama', salama', salama'. Mungkin apa ngalian batu ini jalan datu. Tau lah, tau duit, kenapa mana patua-tua itu? Maka yang pantas dikasih selamat ya tau jadi karena cocok. Betul? Contoh, Pak, tidak ada yang saya singgung ini. Contoh, karena injo pappasalama' tena nasamba, mingka punna injo mitaya manu jamakki, nakana mentong parere kopia. Karena cocok. Seperti itulah Allah kepada hambanya. Punna eroki anggappa ucapan selamat, salah satu jalannya salawat. Itu baru satu. Apalagi yang didapatkan orang bersalawat, kata Nabi, biha asyara hasanah. Satu salawat, anggappaki 10 kabajikang. Se'reji salawat, Pak. Akkulle maki anggappa 10 kabajikang. Yo. Ini anak muda, ini anak muda tadi. Kira-kira. Ah, tanja tutua ngaseng. Kamana Allah? Iya, mana dalekangku dengan tena, mana saya anak muda palsu mana? Ale. Iya, ini kau cinta di kampung yang pernah ceramah gitu, bawa kira muda dalekang itu iya. Kadang-kadang tong kapang anak mudaya, dallekammo tu toaya kau, a'biri mako mate. Iya. Ngapa anak muda kau boya? Contoh dong lagi anak mudaya. Toh? Satu salawat, 10 kebaikan. Anak mudaya kan pasti ke depan tujuanna ero' tongi ammallaki pasangan. Pasti mau, tapi kan ada dua masalahnya sampai laki-laki itu lama baru menikah. Dua masalahnya. Apa masalahnya, Pak Ustaz? Pertama, belumpi terbuka jodohnya. Tena pada tasungke jodoh. Yang kedua, tena nanapake anyungke jodoh. Pacci doi lah. Kajodohan nisungke. Na tena tong intu na kurang panyungke jodoh. Anu kapala tonjeka. Punna injo kapala ka ba'ra'na ero' nusungke jodoh, kapala toi panyungkena. Iya, itu aja, Kak. Punna cuplaka iya lambu-lambu panyungkena. Naga'ga tonde, apalagi punna tau niangga angkana tau le'ba' sikola. Bahasa nabanne, jari injo bahasa Mangkasara nipannabai. Le'ba' assikola, teko kanai tau nia' sikola, sala injo bahasa iya. Tau le'ba' assikola, teai tau nia' sikola. Punna tau nia' sikolana, tau le'ba' antu bangung sikola. Injo jari tau talaki bahasa Mangkasara, punnu-punnu tena pahangi. Toh? Jamaah, mingka kabarruang anne, kabarruang biasa, itu nipassuroi ana'na nakana, "Mingka tau nia' sikolana, na, ri ngapana na bangung borro?" Punna le'ba' sikola cocokki. Mingka punna kana tau nia' sikolana, elele. Sengaganna angkanaya, ka tau tinggi tau sikolana, borromi. Inai ka tau sikola na borro sikolana tau. Bahasa tullu-tullu. Kabarruang. Nakke anakku injo lagi nampai TK na sikola tinggi udah pantamang. Tena memang mako bene dattara pun sikola bodo. Anu sessa na kukkodo bari-bari ko sanggenna lohoro. Lelelele. Jadi, tapi itu ada muatan sombongnya itu. Iya toh? Tapi kau kan tau nia' sikolana, tau tinggi sikola, karena betul le'ba' sikola. Toh? Punna tau le'ba' sikola, apalagi sarjana mo pole le'baki kuliah, apalagi honor mi. Angngapa memang punna jadi pegawai? Oh, deh, nubalukang mi nene'na, nene'na pakkulle sunggu sura'na. Ale. Tahu aja, nah. Mingka, jangan bersedih hati, nak muda. Masih ada Allah Subhanahu. Salawat maki mae ri Nabia. Naelang ngaseng satu salawatmu, dimudahkanlah jodohmu. Lepas. Rahasia Allah. Asing rajin dia salawat, salawat, salawat. Napasikuntuluki injo mae tau jalla ero' ammintuangki. Tena tau nabattalliki. Kaya mantong jalla ero' ammintuangki. Betul? Nah, iya, itu susah. Punna kau jalla ero' ammintuang. Apa pada kau matu? Anu stang-stang aja kau. Essa jako. Tuh, dengar. Kamu nih kate betul nih, Rocky, harus diatur riolo, tau. Biasa maraeng takkabara, maraeng kajarian. Kan ikuta'nang memang jaki, punna lamaki assuro' tu, siapa yang battu? Ikana sannenna, ka baji punna sanneng kasannengi. Tapi, oh, juga ku tong. Baji punna sanneng kasanneng. Nakana jari siapa la nuerang? Nakana ruampuji mampu. Nakana tena kulle tambai. Nakana kulle ji nanginrang. Ih, nakana tena nginrangi deh. Kau dia nilangngere punna de' nampu nakinrangang gara-gara nakke injo. Berarti katte mantoni kajallai. Nakana battumo, iya monjo 20 erang. Mingka kukua memang mamantu, nia' tu songko' kebo', a'baju kebo', kebo' janggo'na, kebo' tanja'na, sari'battang toa kuntu. Iyantu pissagang tuju nai' ri Makkah. Antu panrang appala'. Ai, nigappa memang mo kau ni karenanna ri ngaji nigappa memang. Iyanjo punna pada sidi iya oimi. Jauh. Sessami deng ngaji tantanggia iya dattunna tau bicara doe. Padahal anu nisseng memang kau karenannu kau, kamateannu kau niyoi jako. Sai tong mami deng ngaji ne natandang borrona, pokokna tena jari punna tena sibi. Karena tau matua-tua, iya deh, punna paeng kana sibi, sibi seng. Anjari, nakana tong deng ngaji deh, kade tena kuttahang. Tena nasibi, je. Anu nisseng memang mako karenannu sebelum tabattu, kani kau itu dipau kana kebo bu'nu, kebo janggo'nu, kebo songko'nu, panrang kuppala, niyoi jako. Akhirnya apa kejadian? Sibi takkabara, ruampuji latto. Nakana tommo tu ana'na, "Angngapa na kamma nikaddokanna nasibi?" Tommo macalla-calla kau kanre na iya nia kan warompi itu dong. Aja nggak? Injo punna ikatte mantong nieroki. Tidak ada yang sulit. Punna Allata'ala mantong ero'. Makanya banyak bersalawat saja anak muda, insya Allah amalkan mi. Punna paeng tena nakamma dikka tena tonji nirugi. Ka tena jangan nganre ongkos ada salawat. Kada salawat kina laku si pamali kaluru katena aja. Jadi punna nakana katena nanjari, katena nanjari, katena tonji nurugi. Salawat saya saja, hanya mengajak saja. Kuajak ja nakke taua, gaukang mae kana baji' gaukang. Salawat-salawat, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ulang-ulangi kamma. Coba. Apakah cuma 10 kebaikan dari satu salawat, Pak Ustadz, yang kita dapat? Tidak. Nabi menambah lagi, biha asyara sayyiati. Satu salawat, napakabella maki battu ri 10 kapanrakang. Bayangkan, se're ji kau salawat. 10-mi pappasalama', 10 kabajikang, 10 kapanrakang a'lilu. Punna salawat tau. Karena kapanrakang ri lino, jamaah. Anu, le'ba' ukkuru' tong battu ri Karaeng. Intu nagassing nikana punna ero' tattaba balaya injo. Nasseng tonni sibali'na nakana punna paeng tea tattaba balaya. Inai lampatabai balaya, inai lampalili balaya. Karaenga ji kulle to. Jadi boleh jadi salawat na'lili balaya ri katte 10. Se're ji salawat. Kena tau jappa-jappa ji dalam balla'na. Akkiri-kiri ko. Najanjang-janjang nette panna ka'bungai. Ajappa, jappa, jappa, jappa. Tatto'na. Akatte panna tonji natu'ruang. Tatto'ro ta'rompang le'baki. Manna tau ciniki ta'rompang nikana biasa-biasa. Sejak sare jaki injo tau ciniki na anu jaki penna kana, "Eh, ngapa ko? Nu biasa tarenannu?" Kan biasa mantong kamma. Tau ta'rompang ja. Tatto'ro ri katte panna ta'rompang. Nianggap biasa-biasa jaki cini. Sikalinna bangung nai', tallu gigi natepo. Nakana mamo taua, "Ikari, naerokkang antu tattaba panra." Mani toa, ka memang tu ta'rompa, engka batu tallasa' rumah muncina. Anjappa naero' tattaba panra, Pak. Ngapi tu wara' jai na tau. Memang tau resikona punna karcis ri boboang. Nah, anjappa naero' tattaba balai. Na nia' tau tu'guru', tena nata'rompang, Pak. Jatu tappasosso'. Tappanussu'. Tablintak lagi. Sanging mamo runggu ri. Na tena tau ciniki na nakana tallasa'. Nakana mantong tau, "Matemi, mate." Inami tu'guru' sarring kau. Imani toa. Ambangung inai panginang parana iya tu'guru'. Iya, tau, nakana tau, "Kukana mateko." Nakana tepi kita tattaba panra. Coba bayangkan. Punna le'ba' tea tattaba panra, dan ini yang kita harap. Manna tu'guruki, ka memang sarenta tu'guru', barang tena tonna kiremo dulu. Misalnya, maka rajin bersalawat. Tessang ji pilangngeri amalkan. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Makanya ke majelis taklim punna nimulai caraya musti salawat tau manna na sibukuang kana ja. Di? Ini kan nama marah-marah. Nah, nampa Ustaz Parduk yang ngajar ini. Pesta jako. Oh, jamaah. Lanjut. Lanjut. Nah, jamaah yang selalu dirahmati dan dimuliakan Allah, maka ajakan saya yang kedua adalah banyak bersalawat. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Almarhum Saidi B. Sila. Sila. Malam ketiga, di? Iya. Ceramah pertama, kurang. Jamaluddin. Oh, nisseng iya, kah? Pemain lokal ji, tuan rumah. Dari mukona, bangi makaruan, bangi. Oh, Tayu, di? Iya, Tayu. Umur di sorangan macam-macam. Parau dulu, punna gappa nabaca, anu, nabaca-bacana. Baca-bacana. Ya, itu kiamat, baca-bacana. Ayatul kiamat, idza zulzilatil ardu zilzalaha. Anjo ayatul kiamat, anjo. Punna nige'goso'mo, sige'ge'-ge'goso'na linoa. A'ri'ba'mi puluka. Ta'langngimi tamparanga anrinni ri soreang. Anjo kiamat anjo nakamma. Ini kan ayat-ayat kia. Dari kilong-kilong anjo bangngi anjo. Tapi bisa diresapi dan diambil hikmahnya saja. Nakana nakke tena namoro tu sa'rangku tau kamma. Tapi mana pangortu mamo? Bilangnya mana? Hah? Gaspol? Ah, menurutku kayak kayaknya nomor dulu itu gaspol. Jamaah yang saya dirahmati dan dimuliakan Allah, Seni Desila, ini siapa umurnya beliau? Kurang lebih mulai satu, salah kecil. Kurang lebih 50 lebih. Pokoknya niat mau saya bagi kurang lebih 58. Iya. Iya, 58 kau. Kurang lebih 58. Ih. Punna sintojeng-tojenna na umur 58, to tena pernah tua anjo Desila. Tenapa. Tapi lanantama itu iya. Nampa lantama. Makanya punna bicara mate tau, pappilajarang ngaseng injo. Angkana mati itu tidak perlu menunggu tua. Intinya jamaah, siapapun yang hidup pasti akan mati. Jari katte ngaseng sebenarnya nia' kattallasa' mulai paling loloang inna paling toaya, massing nitayang tonji inni kana siapai nabattuki injo bae ri perjanjianta siagang Karaeng. Maka saya biasa katakan akhir-akhir ini, perjalanan waktu ini jamaah adalah perjalanan menuju kematian. Jadi sebenarnya anne pa'jappanna anne wattua adalah perjalanan pa'jappanta mae ri kamateanta. Maka mumbai loa punna beribas, tallangi punna krueng. Apa hikmah yang bisa kita ambil wattunna mumbai loa di waktu beribas, tenggelam di waktu krueng? Ketika matahari terbit di pagi hari, berarti selesailah malam. Itu di pikiran kita. Selesai sembangi, padahal ada yang kurang dari kita. Apanta kurang punna mumbai singalloa punna beribas? Umurutta kurang sipatta. Mengerti? Umurutta kurang sipatta. Jari teaki kana bangngia le'ba', umurukku le'ba' sipatta. Tallangi loa punna krueng. Selesai siang, selesai hari pada waktu itu. Tapi yang hilang dari kita, yang kurang dari kita, la'busuki seng umurutta siallo. Maka berganti Senin masuk Selasa, itu menandakan la'busuki umurutta siallo sipatta. Berganti dari Januari ke Februari, maka la'busuki seng umurutta sibu. Maka setelah selesai 2022, masuk 2023, berarti habis seng umurta 1 tahun. Harusnya, harusnya. Punna lappasaki seng wattua tassiwattu, nipikkiri tong. Siapami anne gau' bajikku anne laloa anne, kallalomi. Supaya nisseng tong angkana punna paeng kurang gau' bajikku, lakutambai labattua. Punna paeng jai gau' bajikku anne laloa, pila kutambai paeng labattua. Betul? Jangan semakin waktu ini berjalan, semakin attale-tale tau takkaluppa. Saya lihat orang ini luar biasa. Dan sampai hari ini masih kuingatkan, mudah-mudahan panjang umurta nakirapigang inja labattua inja. Nikanaya malam tahun baru deh. Rannu salaya taua. Nakke kukana punna malam tahun baru, nu ero' memang tonja ongkoso', ero' memang tonjako acara. Iyanjo acara matu-matua. Ammalliko mae kiti' 20 kayu. Nampa nupallu basa alias nipallu make je'ne'. Pallu basa anjo. Aja tong bebene piti kana-kanai. Pallu mara nampa tallang juku'na. Tenjarang. Maso tong maki kattimboe ki mae pallu maraeng. Apa tu nanjai je'ne'? Ika pallu tallang ri je'ne'. Ini tau sare-are injo lasso. Tapi tio loloi kamma musu. Punna bicara ponno-ponno aja mi ler. Ponno-ponno ko ya kanu juku' tallang nampa nukana pallu mara. Jo. Jamaah. Oh, jamaah. Kiti' nipallu basa di malam tahun baru. Nampa nikio' ngaseng ampi ballatta mae nganre kiti'. Nampa kanre rumbu-rumbu naga. Rompanne kanre simangko pallu basa kiti', yakinga bassoro. Na punna tau bassoro apa nakana? Alhamdulillah. Tidakkah kita merasa beruntung gara-gara katte pakanre tau kiti' pallu basa, na napalece karenna di malam tahun baru? Jari letteki wattua, la'busiki umuru, mingka gau' bajiki ri bangngina. Betul? Betul. Injo matu-matu. Engka punna injo petasanga. Nampa tompo balla'na tau melo tena. balla'na, na nakana, "Alhamdulillah." Memang. Hai. Memang betul. Apa? Tena silarroa. Toh? Anu nampa pa'lappa tau ri tompo balla'na, na punna ta'bangka nakana, "Garring buaya!" Jari kau di malam tahun baru, apa nugappa? Garring buaya. Na'busu' umuru'nu kau garring buaya sitaung. Apa kira-kira? Toh, na garring buaya ko taua, ka nia' ana' lolonna taua. Nia' tau toa garrinna taua, tau jantung taua. Nuttemba tau tompo balla'na petasi. Iya. Punna nupakanre tau malam tahun baru kitti' pallubasa, yakinga punna bassoro' nadoakang. Oh Tuhan, panjangkangi umurna. La'buangi umuru'na anne kicolleng kare. Kilomo-lomoangi umuru'na kicolleng anne kare. Barang anne mae tahun baru nganremi sitopi. Nadoakang la'bu umuru'nu, lammoro' dalle'nu, Haji Colleng. Sollanna nganremi seng pallubasa anne mae. Nadoakangki tau. Coba temba tau tompo balla'. Le'ba'ko angkana nupalappuki tau tompo balla'na, nadoakangko kana la'bu umuru'nu. Elle, anu marrang kodi raung kana mate laloko cilaka. Gaspol. Iya. Anu marrang kodi tau kana mate lalo naung cilaka, baru lalo umuru'nu, ka ta'bangka taua. Jari ini juga gappa ri malam tahun baru. Tollo-tollo, tollo-tollo. Di? Jamaah? Nakke kukana iya tau sama anjo matu-matua. Tenanja nakana anjo sambarang nilarang, sini kana anjo ustaz sambarang nilarang, tei larangko. Nilambusi jako. Nipannabaji, punna acarako, pannabai acarana. Apa pe nugappa kau nimma-nimma nai injo kamu? Injo Cinaya. Anne kuu'rangi inji nakke. Waktu masih kecil dulu, anak-anak injo SD. Punna taung baru taua, injo tu kamponga naung ri kotaya. Naung taua. Maeki anjo a'malang sentu. A'jappa mae ri Karebosi massu. Jari intu paling sesse riolo punna tu bella balla'na bijanna battu ri Karebosi. Kamulai balla'na bijai jappa mae ri Karebosi. PPN. Apa injo namae niciniki ri Karebosi, naginjoeng pas na jam 12. Iya injo niciniki injo Cinaya palappo nai. Jari riolo irawaji lappo ri Karebosi ne. Petasanga. Jari katte anne tu kamponga naung jaki cini'-cini'. Iya, tadi lembau. Pikkiri. Karenanna tong Cinaya injo. Ibadana tong Cinaya. Kebiasaanna tong Cinaya. Katte maju cini'-cini'. Anne katuru-turukang maki. Anjo Cinaya palappo nai, lambusuki nai batena lappo, lambusuki. Tali bakka langngereki Cina natompo balla'na paranna Cina natemba', tena. Tena, tau ri Mangkasara' tullu-tullukko. Hah? Nassengi kana anjo bombe'na, napalappo ngaseng ri bombe'na. Anu tena mo nussingai, sanggennu mate, jumlah makaya na taung baru, patang baru, seng loko'na bombe'nu. Sempa' bisira mentong. Kada A'matu-matuja nikana passami benne tau larro anu matu-matuja. Tena matu-matu palarro tau alle. Toh? Cinaya injo lambusuki larinna. Nikuta'nang injo Cinaya. Baba. Baba. Kira jadi baba. Nikuta'nang baba. Kenapa Bapak tembak-tembak langit? Nah, lo jawabanna Cinaya nih. Kenapa Bapak tembak-tembak langit? Nakana tommo injo baba. Hanya. Cina, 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 Cina. Hanya. Kak detto-detto mi Cina. Hanya. Caya tembak-tembak langit. Nah, Cina, Cina, Cina. Cina ini terus deh. Caya tembak-tembak langit. Supaya langit terbuka. Turun rezeki. Jadi Cinaya antu nembak nai', itu ada doa dan harapan, nasungke langika di awal tahun, sollanna naung ngaseng dalle anjo taunga. Itu Cina. Tembak-tembak langit, turun rezeki. Ikau rinni ri soreang, tembak-tembak langit. Lambusu' rezeki. 2 minggu mae anjama balla' batu bangunang, sanging mamako kallang le'leng ri pattujuang. Angngapa na sitangnga janji nanya'nyu? Kade inrang kaluru'nu nubayara' matu-matu mangngang. Inrang kaluru'na talappasa. Petasan na naballi. Elle. Cinaya taua. Ngapa cinaya? Appalakkoki bangngina, bari'basa' reki dalle. Dalle apa nareki bari'basa'? Balli petasan, kalaku. Antu soreang balli. Jari tu napattollo-tollo jako. Acara-acara mo mange. Ya tonta mo riakkala. Coba, katte anne umma' Islanga deh. Sa'jina acarata anne, acara katuru-turukammo. Tenamo nisseng kana apa matu-matunna. Apa tong nikana ulang tahun anatta? Acara mako mae kana doe'mu. Mingka pannabai cukup kasi makang orang. To? Pakanre tau. Bagi-bagi amplopka to jemangka ja doe'. Beramal di hari ulang tahun anakmu. Iya kan? Atau mallingo mae kue ulang tahun juga mae kasuru' lompo. Nampa mugio ngaseng se're sureang mae nganre, karena naik ke sini makan kue bolu ulang tahun. Tidak masalah. Yang dipertanyakan, tiup-tiup lilin. Tiup lilinna, tiup lilinna. Kada attallasa' nene'na, nene'na tempakara. Nakana nene'na, "Matti kulle rinra nasingara'. Kau suruh tiup, na mate tolo." Anu ammolong tu punna nitiu'na lilin, matei. Anu salah memang mo sara'na. Betul? Betul. Tiup-tiup lilin, budaya apa injo? Injo. Menyanyi sambil tepuk tangan. Happy birthday to you. Panjang umurna, panjang umurna, ide. Akkelummo mae sala-salawat tena sitempang. Menyanyi sambil tepuk tangan, itu ibadah orang Yahudi dan Nasrani. Turu-turukang. Assalawat kau mae, "Sallallahu ala Muhammad," sambil potong-potong kue. Silakan. Tena ularang. Ih, punna sala, nularro ngapa? Pasti kupau. Karena sala anjo. Toh? Sala. Anak-anak pun panjang umur, panjang umur, panjang umur. Nah, pauang kana tau ulang tahun panjang umur. Antu tau ulang tahun, tau bodong umuru'na. Kalau la'busu' seng antu umuru'na punna ulang tahun. Punna 10 taunji umuru'na, nampa ulang tahun ke-9, pirang taung mami? Sitaung mami. Jari punna kelongko kana biringmi mate, biringmi mate. Punna teako kelong sannang naung. Iya, apa paeng tanikana ji tadi? Katuru-turukang. Sanggenna mae anjo ri burung-buruang mantang ulang tahun, pangngomong. Anu tena njo nale'ba' riolo nikana ulang tahun njo ri burung-buruang ini. Pammateru'na tong naung viral ulang tahun, nikana tau keturunan artis. Mana doi' koperasi ja napake. Doi' amanah napake ulang tahun. Apa tongka tallungallo limanna ulang tahun niki pasingara'. Jadi pinruang isuara' dari kamballa'na. Waktu ulang tahun anakna suara'. Tallungallo labattua isuara' ri ka'besere' misalkan pasingara'. Tellu-tellu, pellu-pelluki. Jamaah. Oh, jamaah. Lanjut. Makanya ayolah jamaah. Manfaatkan sisa umur ini. Pamatu-matu anne umurutta anne, deng, tena napila' salloki anne naung ri lino sebenarna. Lapila'biri maki mate anne. Lebih bagus menyesal di dunia daripada menyesal di hari kemudian. Di hari kemudian begitu banyak orang menyesal, jamaah. Angngarruki tau di ahera', ammarrangi tau ri ahera' punna nasassara' kalenna. Ka tena matu-matu. Maka ri lino antu nania' nikana asipi'ra. Punna iapa nukkulle sadara', katakan biarpun dia tidak senang. Yang penting kulle ngaseng sadara'. Ka punna ri ahera' teai wattunta lassipainga'. Lassijanjang-janjang mamo, ya. Iya. Misalnya contoh, orang kaya. Ingatkan memang tu kalumanya, sadaka memang mau sebelum mate. Bah, karena punna mate pako nampa erokko pengang sassalai kalennu. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa. Punna ri ahera' poko marrang kamma injo. Oh, Karaeng. Kadde' nitunda rong kamateangku, Karaeng. Inilah tangisan orang kaya setelah mati. Kadde' nitunda rong kamateangku, Karaeng, manna campe' duluja. Nakana tong kalaenga, "Nangapa konjo campe'ka?" Dibelianga. Itu apa? Nakana tong, "Pa' assoddaka, lassidakka rong, Karaeng." Apa po? Rattunnu tallasa' tena nuero' anne. Tadi jako sare punna lanitannang gambara'nu. Tojenga. Assidakka jako kau punna ero' ito'do. Alle. Sissengako. La'busu' doi' tena apa-apa ya. Betul? Betul. Iya. Sedekah memang maki. Punna nia' memang tonja lakkulle nipassida. Ka. Nah, jangan sampai di akhirat penampe eroki motere' kana kadde' tena rongko mate mana sinampe. Lassidakka toma rong ide. Wah. Nyo. Makanya hati-hati jadi orang karena tanggung jawabnya berat, jamaah. Makanya jadi orang miskin karena sedikit tonji tanggung jawab. Jawab. Tanggung jawab. Jadi kemudian, jamaah, yang paling ingin kembali ke dunia ini rata-rata orang kaya. Iya, kan eroki motere' nakasia' pakkalumanynyangna lino. Punna tau kasi-asi, harus sallo mantong ero' mate tu tau kasi-asi. Nakana siapa iya menang ni mate, Karaeng, bajikangang mami mate ya. Jadi tena tu tau kasi-asi mate, ero' motere' sala ri akhirat, ka sallo mantong ero' mate. Kamana mate ri lino rapusu'ji. Rata-rata tu tuni pakatallasa'na ri lino tei mate. Ini eroki motere'. Makanya teamako sassala' dulu naung kalennu punna kasia. Tea tomako takkaluppa ngai borro dulu tampo dulu punna kalumai. Santai mako. Karena ujung-ujungnya miskin kaya pasti mati. Yang beda cuma tanggung jawab. Tapi pernah tau ri taua tena nai' konrari punna kasi-asi. Sannang tommo na. Kamana konrari punna kasi-asi? Tau? Kan konrari punna nai' dalle. Pila susa pi dalle punna konrari tau. Pila susa. Betul. Ngapa na pila susa punna tau konrari? Kan tau konrari kan itu sebenarnya. Ngapa mana? Na susah-susah kan ada tallasa' koe. Iya mantonji pakanai kalena susah tallasa', susah-susah tallasa', susah-susah tallasa'. Iya tong mau ulangi lagi. Susahna di tallasa' koe, susahna di tallasa', susah mau. Iya. Itu. Konrari anu tonji susah. Jaina matokkomeng. Tidakkah kau sadar dari semua ciptaan Allah di dunia, bukan cuma kau yang pantas untuk mengucapkan itu, tapi akkulle tau kana kamu. Masih banyak makhluk lain yang begitu susah rezekinya. Dan ini contoh tidak usah kita bosan mengambil sebagai contoh. Cacca kacini', jamaah. Susahna dalle'na, iya. Anu riba' nisuro kanre. Nampa iya tena kacini'na kodong. Kadi kana cacca kamu tau itu kan konrari, lolo mamo kapappua. Jangan kodara. Anu riba' nisuro kanre. Pakai kulle riba' katte, tapi sannang non cacca kanre. Sannang itu cacca. Nah, itu cacca sannang baji' dalle'. Dari rua itu jurusna cacca kaya punna ero' gappa dalle'. Diam-diam merayap. Sannang-sannang nusuk. Sekali nusuk, sannang sih. Nusuk, sannang sih. Punna najamai jamanna ni cacca kan nusuk sannang, nusuk sannang. Allah Ta'ala mantongang sare dalle', datang seekor nyamuk tolong. Matolong nilamo, kana-kana cacca mate, kasannangi. Jari teako kau rimpaki cacca mae ri lamoka, lamo toloa mantong mae ri kau. Punna Allah Ta'ala mungkero. Kangi. Belajar dari cacca. Punna ero' mantong dalle'. Ciniki tau minjo cacca nangnge kunrari. Susana tu langgappa lamo. Kagejeri. Tuli massa'rana. Jari lamo kana-kana iya cacca tallasanna. Jari teako tammaria konrareng anu, pake jurusna caccaka. Diam-diam merayap, berarti bersabar sambil berusaha. Itu makna yang tersirat. Diam-diam merayap, berarti bersabarlah dan berusaha. Understand? Lagi pula di hari kemudian, jamaah, kita tidak akan hina hanya karena kita juga tidak akan pernah mulia hanya karena jadi orang kaya. Karena di hari kemudian yang mulia sesungguhnya hanyalah orang yang banyak amal soleh. Itu yang kita pegang. Jari punna nikana dalle', inai tau tea dalle' jaia. Nakke nu punna nia' doe' jai sanna' tonja ro. Tottolo-tolo doe' jai natea. Betul di, Ibu? Jari ero' tongki doe' jai? Iya. Nia' lansare ko? Iya, iya, mati lansare je. A'jari pejabat tongko je. Nukulle tong tama tiga besar Sulawesi Selatan, anu, terkaya. Tama tongko. Iya, betul. Tena ngapa punna doe' jai na halala ji. Makanya saya lebih senang jadi penceramah sih. Kungai, karena saya doe' halala kungai. Jari injo punna kisare amplop tena dapat nyawata. Tenaja. Tenaja. Iya. Asal kita ngambil memang. Ikhlas ji. Nyawata sare ya. Tenaja katte. Kita punna rannu kita tambai poeng. Iya. Anu halala. Apalah lamai di KPK, tena memang mau jari taua. Lamai di akhirat, kade nu rampo. Toh? Bukan hasil penculikan. Hasil karena saya memberikan tausiah agama yang mungkin ada manfaatnya bagi orang yang mau mengambil hikmah. Le'ba' konjo nampa sidakka tongko berimpak ko wajar. Injo lagi najai kana parakang doe'. Kau ero' to jari parakang na tena nungisseng. Tena kira-kira. Betul kalau gugur jadi kepala calon desa. Nakana pendukungku, "Ngapa tena jallo?" Kana, "Weh, pacarama." Apa nakana tau tena nakke lingu-lingu ri nukang. Nakana, "Ero' tena jallo, nakatemo." Nakatau maeng pilangngeri arengku, punna tena mumba, ka tena nantau tu mumba, ka ditelepon riolo, jangan tena. Iya, ka tena jallo tonji tau, mangka katte nyeri dai, teh. Apa katte hanya nukkulle siratta ni kalimuang anjo. Silalangki punna sala-salanya nisikko. Iyo deh, amang-amang maccarama na tu masalah cucu. Iya, amang maccarama, tena naboya KPK. Iya. Deh, halala di. Tambah jai, tambah baji. Ada jari anu tau gitu. Ya, Mak. Jangan malu, yang penting rezekimu, ha? Halal. Yang harus malu kalau rezekimu belum tentu halal. Siratang kusiri-siri, mana jai doe' punna tena nahalal, percuma, Pak. Iya, percuma. Yang bisa bangga yang kaya karena halal, lalu kemudian bisa bersedekah. Bersedekah. Cari hartamu dengan jalan yang halal, lalu kau gunakan di jalan yang halal. Saya ambil contoh diri saya. Dikasih amplop, saya beli mobil. Mobil untuk apa? Untuk cari amplop. Betul? Betul. Kawas sekali amplop. Nipake me boya amplop poeng. Gawe. Ero' tau? Mae tau penceramah. Mau nakke pusingi. Biasa nakke makkalettongi injo, punna nia' ancalla-calla ki. Nah, Ustaz ka. Seng doe' mami, mana kata doe' nu boy, doe' lagi injo tong kiba. Tapi kurugikan ngaseng ko iya dosa. Anne mae ceramah, jai bilang, "Kaddattu ka punna 30 kugappa bangngi." Sepe ji najaina. Kenapa callangku nakke ri kau ngaseng, na teai kau sare, ya? Sisali punna pejabat, na teai, nalle ka doe'na ra'yaka, nalukka anu. Tau passangkammai injo korupsia siagang amplop, piti kana-kana porno. Iya, betul, Pak. Ka tembakan gaspol, toh. Siturusang mange. Apa lagi cakko-cakko, namanya cakko la mati. Jadi saya ini orangnya terbuka, Pak. Tena kumae nakke nampuna munafik taua, sannang-sannang namiki. Nakke sampang kukana kamu kupau-kupauangi, nungai tena nungai, urusannu ri akhir pagi sibuttu. Tanpa ada nikuta'nang. Begitu harusnya kita punya komitmen sebagai muslim, supaya akkulleki sadar, akkulle tau sadar tau. Sannang jadi nanang ningana, temo tau anui ka urusanna tau. Tau urusanna, baja tau napanraki. Itu urusan orang banyak, sampaikan. Nia' tau tu sannang batu mate, nia' tau sannang ammanraki. Kau sannang ko iya, kau gampang juga posisi. Nia' tau ringo. Contoh, nih, katanya dia punya betul. Iya. Jamaah. Iya. Tena silarroang tuh. Bagus hari memang ada orang tena silarroang. Itu. Makanya ndak apa-apa kalaupun kita ditakdirkan jadi orang kaya di dunia, tapi hati-hati dengan akhirat, hati-hati. Ada ceritanya. Dia mantan pejabat, khalifah, kaya, banyak harta. Mati la reppisi kamateanna. Itu no garrimo. Dia suruh anak buahnya, "Bawakan saya kain kafanku." Nah, eranga mai pa'rokokku. Erangi mae pa'roko', napuru-purusu' minjo pa'roko'. Nampa nakana, "Ya Allah, bateku pa'nassa doe' sikamma. Bateku punna kalengku usaha, antekamma nakulle gappa doe' jai. Ya, kan? Kupa'nassa doe'ku sijai-jai. Kupa'bangungang balla' lompo, kupaballi kendaraan ga'ga, kupake gaya-gaya. Ternyata kare, iya janne paeng lakuagang punna mate, napuru-puru tommi pa'roko'. Iya janne paeng lakuagang punna mate, kare. Pa'rokokkuji paeng." Jadi nantilah kita akan masing-masing sadar. Ala mate antu taua, mulai napikkiri nakana, "Sessaku sikamma anne." Nampa nutena janera mate. Itu jamaah. Oh, jamaah. Lanjut? Lanjut. Itu bagi orang kaya. Ada lagi di hari kemudian, jamaah. Menangis di hadapan Allah. Dia berteriak di hadapan Allah, "Ya laitani kuntu turaba." Oh, Karaeng, kade a'jari buttama' ri lino bajikangangi. Ah, ini juga luar biasa, Pak. Anne rata-rata ri ahera' anjo kanaya pa'jari buttama' mae bajikangang. Orang yang pernah mulia di dunia. Tau le'ba' nipakala'biri' dudu ri lino. Tau le'ba' nipakkodoki ri tau ri lino. Iya, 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 kamanna. Iya, bos. Iya, Karaeng. Ternyata di ahera' eroki motere' a'jari butta. Coba. Ah, ini menyakitkan. Punna ri lino tenamo tau tanghargai, salah maloki, ah, bapa. Malo ngaseng minjo mange, tena sikali tau kulle mantang ri oloa, a'mili ngaseng taua. Akkullu-kullu minjo mae daleng. Wuh, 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 wuh. Liliko, liliko, namale bapaka. Alle. Nakke kubateiji. Nakamma jinne tannanna liu-liuna, nampa sikamma jinne rombonganna, teaji tu penting. Para' lili paki nacucu. Ayo, nakke tu penting tonja, jai tayanga. Tenana ji nakke pengawalku. Iya, anu, dia tu pejabat tu lamaja deh, mai jambang na, saya mau liu, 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 liu. Ele, nisseng tonji tu tanja'na tu karo-karoanu. Anu, sanging mami kita jiri assulu' a'biring. Wah, nakke kusare tanru' dallekanna to, kutanru' terasa. Bajikangnga otona pajaba wong palappo na injo tau parangku ra'yakku dinggisi. Na pajaba kugang lappo na ongkosia. Punna injo parangku ra'yakku remo, nakke mongkosi. Iya tojeng. Nek ri lino ele mana mai jangngapa. Ke mami paling hebat. Gappai ri ahera' ero jari butta. Tojenga. Sing ri ahera' marranjang jari butta ma' ri lino, kare. Bayangkammi punna tau la'biri' ri lino, nampa ero' ammotere' jari butta. Ka kicini'mi injo naung buttaya, Pak. Itu yang paling hina, tanah. Tanah yang paling hina. Kicini'mi buttaya, assala nura'as, pasti jauh mattu. Tau jambang, pasti taina, taina buttaya. Apa pun jambang. Jambang, jambang. Butta na tai. Kikia jambang, butta na tai. Bembe jambang, butta na tai. Sapi jambang, butta na tai. Pakanre sapi jambang, butta na tai. Pajanji sapi jambang, butta na tai. Terus kilarroang. Katai jadi carita. Anu nanu taija nu buttaya, anu paling sanna hinana, tunana, loro mae kanre jappo, kanre apa, ri buttaya marrung. Angngapa naero a'jari butta? Karena merasa mako kare. Le'ba' tonja ri lino la'biri' mingka nakke nipassala-salangi kala'birangku. Banyak orang dikasih kesempatan di dunia jadi orang mulia. Ero' dudumi, kamma natakkaluppo deh. Naanggap dulu kalenna heba'. Nauzubillahi min Salim. Lamate jako. Adakah jabatan yang tidak akan pernah berakhir? Tenaja. Mari. Se're periode, selesai. Mari mo la'biri'. Kamma anu punna nia' tau akkodo dallekannu, upakko. Selesai mako. Nero injo kone mae, punna paeng injo tau punnu-punnu ero jojo, ko jojo mami. Kau urusan. Iya kan? Yang kau harus pikir, lamate, masa di dunia saya mulia, di akhirat kamu kana pa'jari butta makkare. Itu penyesalan yang sangat dalam. Ero mo tau jari butta apa pun. Nauzubillahi min Sale. Makanya di mana-mana saya ceramah, mau di Takalar, mau di Gowa, mau di Jeneponto, mau di Maros, mau di Pangkep, mau di Bulukumba, mau di Bantaeng, tena silapa'-lapa'na. Bupatinya ada, kadisnya ada, yang ngaseng naung pejabat, tetap sampaikan, hati-hatiki jari pejabat, hati-hatiki jari kamandang. Jangan hanya kita kira di hari kemudian seorang kamandang bisa hina. Di dunia sudah bisa hina, Pak. Kan biasaya antu ri lino jari pappilajarangi. Punna mate injo kamandanga, ana' buana tonji ngonjokangi. Tammai. Inai kan tambungi punna mate na kamandang? Ana' bua to? Ana' buana, runja-runja rateanna, matemi kamandang. Oh, kamandang. Waduh. Kenapa kamandang pakaballi-balli, tena tojemi pakaballi-balli, ana' kayu, waduh. Ora tena nakamma, pada to, Pak? Betul tidak? Betul. Assala' bosko nu mate, rata-rata ana' buanu tonji maeng tambungi. Itu ri battittiri, nakke tamui kamandangku. Nampa mako ri lino, na ana' buanu yang monjokangko. Ngapami ri ahera'? Mate ta'liwa'-liwa' tau punna nia' tong masigi' jabatan apa? Nampai poko kepala dusun kamu mako bupati. Cocoki. Sadarko. Nanti silarro kade nya'bu angkana nai dusun. Betul. Apa? Nalarro tau pancokki, pinro talalo. Nakke tena kumalla tena caraku na gara-gara pau ja'ma silambusang, Pak. Jantu stas mallai na tena salanniki. Talalo, nakke tea mako. Ele. Anui, nia' oto pa'jagona matoangku. Luaraki tanana matoangku. Mae apa jeko sih? Anne tena roh iya ka kau ngaseng sibu angkioka. Teka mari? Tena gampang jari pacaramaya, Pak. Pacarama nampa nacakko tojeng, iyami nipabalu-balu aya' nia. Cakkomi naung aya', asal gappa kompolo. Cakkomi tojeng, asal dibayarakko. Tidak boleh begitu. Sampaikan apa yang pantas disampaikan, kapappainga'i, kade maki accalla nya'bu tau. Betul? Punna iya paeng nia' merasa nakkulle sadar, alhamdulillah. Punna paeng tea sadar, kuttong-tong mantong. Kamu lagi, ya, tea urusan, tea sadar, tea sadar. Yang penting apa mami. Itu perlu. Jamaah. Oh, jamaah. Nakke tena mintu, jamaah. Coba ingat dulu di waktu corona, Pak. Adakah ustaz yang berani berkoar-koar, mana matemu kau anu dudu masyarakat punna corona? Anjo lagi naja tong ngaleng-ngalengi corona. Ke ngaseng ari megane corona mate. Na tena tonji nissengka apa le corona, na tena tonji apa-apa. Kan nakke punna le'ba' kupikkirimo apa-apa, saya tidak akan berani menyampaikan punna tena tong le'ba' rong kupijappui baji'-baji', kupikkiri, kupilajari baji'-baji'. Kan mallang tojeng piti kana-kana. Anu ti'no montu nampa kupatala. Temo ko jai pole caritannu ngaseng punna kupatala mo kanre neppo ngai punna tena mo hoi, selesai. Betul? Betul. Jadi itu tuh penuh-penuh sambarang tuh mae anunna. Komentarna tena kabuntulanna elle. Sanna mo naung punna tena nussing kau apa na komentar. Iya, kan riolo ngapi corona ini. Terbukti tuh. Karena tena apa-apa. Tena ada yang minta kada. Jadi tahu itu dangi kamma-kamma. Iya. Kan katte tau nipattollo-tollo jari. Kamalla dudu maki naung, kamana malla ko mate jako. Kade tena nu malla, tena nu mate. Nagappa dijakkala ustaz, "Woi, antu nganrea kanre ri penjaraya, anu nia' mantong takaddere'nu. Punna tena mantong lalang kanrenu ri penjaraya, ammuno lagi tau tena tantu nigappanu." Ngerti? Temo numalla dudu, gappa dijakkala, gappa, kamana taccarama tadi jakkala sampai nulappo tau na mate. Pikkirangku nakke kamma injo, Pak. Nakatau rewano, tena kurewa, nia' tong keyakinangku, bang ri karaengku. Tea tonji ngupaua, oh, gappai nijakkala ustaz kanu, manna kanu paingaka antu, pole nia' mentong kanreku lalang ri panjara, pasti nipanjara. Kaja tonji tau tena nasala angkana kanrena ilalang, nijakkala. Habib Rizik, apa salahna? Nijakkala tonji injo kana kanrena ilalang. Betul? Betul. Anjo ji, guys, tambuna, katanya singgah lagi main, oh. Sipagang. Aduh, kak, negara. Nijakkala, katanya buntul. Tena apa kanrena ilalang, malah waktu sini kanrena ilalang. Jadi, ini keyakinan ini, Pak. Makanya tidak gampang jadi dai, tanggung jawab dan resikonya tinggi. Terkadang kita dapat ancaman, terkadang kita dapat paccalla, dibully, dan seterusnya. Yang penting tidak silarroa. Itu pesan saya. Angkeliling tonja mae, alhamdulillah. Mau ceramah di depannya polisi, mau ceramah depannya tentara, sampai saya ceramah dua bintang tentara, dua bintang polisi, tetap ceramah saya begini. Kau mae kali kucallo, punna nataba kamma. Artinya kamma sannang. Seperti itu saya selesai masalah. Ka tugas tagatte pabattu jaki pappangarinna. Ya tau mabaji galle, kau dia pela. Betul? Betul. Jamaah? Makanya kalau kita mulia di dunia, punna la'biriki paeng ri lino kana hargai taua, pamatu-matuji kala'birannu. Teko erangi maeng-maeng ronjo-ronjo, membusungkan dada di hadapan orang. Ero'nu mamo kamma, ikau pakkana nanjari, mana sala ka nukana A, naba AC, mana sala B ka nukana B, naba nukana harus B, itu sudah kesombongan. Iya, betul. Di, jadi, punna nia' kalebihanta ri lino na nikila'biri, jagai, pa'matu-matu. Manfaatkan itu sebagai pertanggungjawaban di hadapan Allah. Di hadapan Allah. Dan ada nanti di hari kemudian orang berteriak, dan ini sifatnya umum. Telan, teman, ya. Ada 10. Di hari kemudian ada orang yang berteriak dan menangis di hadapan Allah. Ini umum, siapapun bisa kena. Apa yang dia bilang di hadapan Allah? "Farji'na na'mal shalihan inna muqinun." Poteranga, poteranga, Karaeng. Ah, di hari kemudian ada orang mau kembali. "Kembalikan aku, ya Allah, kembalikan aku. Poteranga, poteranga, Karaeng." Nikana ngapa nih orang motere'? "Na'mal shalihan." Lamai tomma anne gau' baji', lamai tomma anne sambayang, lamai tomma anne puasa. Umum ini ya, lamai tomma anne sidakka. Pokoknya umum. Semua mau kembali untuk beramal soleh. Na'mal shalihan inna muqinun. Ma'nassa tappa' manne cini' mae. Allangngere' manne, kamma tojeng paeng kananta angkana punna kodiki disessaki di akhirat. Ah, hati-hati, ha? Sini injo nai kuttu sambayang? Teako kuttu sambayang. Ih, gassing ri ahera' pinampero' ko motere' sambayang. Poteranga Karaeng, lassambayanga. Nakana Karaenga, "Kale'ba' mako nisambayangi." Iamintu punna nisambayangi mako panutu. Nipattamma' mako. Jari sebelumnu nisambayangi, sambayangko. Silakan, Mak. Yo. Sambayang. Ka tena tonja nabattala napole sambayang. Apa susahna? Yang penting eroki, jamaah. Tidak ada susahnya. Kan nia' tonji istilah kana ala bisa karena ya susah battala punna tena paki le'ba'. Tena tongki biasa. Ka punna biasa maki ringang montu kan niboyami kebiasaanta. Jadi kebiasaan. Dan bagaimana bisa kita dikatakan orang biasa punna tena nimulai? Jadi mulai niro, mulai sampai. Nampa nidobolo' ammuko, nidobolo' ammembara', a'jari begitu biasa. Betul? Betul. Pada biasa, di. Apa lanierang mate punna mara sambayang tania, kare. Kemae ri bawah. Tena injo majelis taklim kukuttu sambayang, tena. Rajin jiki. Sessa jiki tu pengajian deh. Jari bura'ne tau alle toi kopi. Majelis taklim anne. Ya, apa matu majelis taklim? Ada kalimi na kopi daenna. Sambayang deh, ya. Siri-siri kumama naung di majelis taklim nampa tena sambayang bura'ne ko ini. Dakwah juga. Kopi deh, sambayang bura'ne. Siri-siri kumama di majelis taklim nampa anakku tena sambayang deh. Itu dakwah. Iya kan? Atau apa nisibagiang atau perkara sambayang? Karena memang sambayang anu takkulle nibage-bage, pa ikatte tong panggaukangi naginggappa. Kan kulle ja tau sibage-bage, iya kan, tena ja nasusa. Ka punna talluki assiballa' nasambayang mangaribi, ka se're mo sambayang. Ammotere' pi nampa ngale tommi sirakae. Wala tommi sirakae anne. Nakke sirakae. Kan nibage-bageji ka, kamma tonji nasi kuning tallung roko'. Ka teai nasi kuning tallung roko', nibage-bage tassiroko'-rokottang. Iya. Ini ndak bisa dibagi. Nia' sambayang na tong bappai. Nia' sambayang tong lambokong. Betul? Betul. Iya, kadang kulle jadi wakka-wakkali tau sambayang, iya, kalau tena sikali, jangan lagi kulle susah. Karena jajaki sekeluarga, le'ba'-le'ba' sama itu, harus sampai wakkali urung. Tau, le'ba'-le'ba' sama itu, tapi ndak bisa, Pak. Makanya sholat ini perlu diingat, Na jangan sampai di akhirat pi pamarrang kana kuteranga, nampa nakke ero' sambayang Karaeng, tenamo kesempatan jemaah, tenamo kesempatan. Iya. Nakana ustaz, nitarimaji injo sambayang kodong mate nisseng doa-doana. Kana injo nitarimana ri tenana, teamo ustaz nakuta'nang, ustaz lagi tena tompa tantu nitarimana. Betul? Jadi punna persoalan nitarimai siagang tenana, teamo ustaz nakuta'nang. Yakinimi kalennu, karena yakin masih kamma tonji mampuku, serahkan mae ri Karaeng. Ka punna katte nia' mae nukuta'nang ustaz, nitarimaji injo sambayangku, ka tena baca-baca, issengko. Nakke lagi make baca-baca, na tena tompa mae nitali-talipong, anne ka nitarimami. Iya, jari tena kulle kana katte ustaz ka, teai jama-jamanta pa mae nijama, jama-jamanna anjo Karaeng iya, punna nitarimana ri tenana. Jama-jamanta katte paccaramaya, kio' jaki. Toh, mengajak saja. Beh, lagi sambayang. Ditarimai tena, urusanna Karaeng. Betul? Iyalah, apalagi ri bokona ko imanga, ka teamo majama-jamai, sanna mo na. Ka punna maca ngaseng mo pagegere' ko ricu imanga. Sanna mo na. Na lompo sanna imanga, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Sanna mo na, sanna mo. Terutama mo sambarang nu baca, manna anjo dalegannu nu baca ngaseng. PGRI. Persatuan Guru Republik Indonesia. Na letteng sing. SD negeri. Puppusu' ilahannu, puppusu' ngaseng tau nabaca tau buku. Sannang ko naung tau sambarang baca. Iya, iya, pilangngeri, bilang nakana, imang, "Waladdallin." Akkana tommo, iya. Amin. Kamu juga tau amin. Tenang, amin. Mana kau amin nu giling ngaseng? Iya. Amin. Apa amin itu? Kalau amin, jujur. Amin. Tarimai, Karaeng. Amin. Biasa tau panynyimang dallekang, bilang ri aminna kammanjo. Waladdallin, iya apa yang kata? Amin. Nakana tau napilayara' kapang ini ya. Na nicalla anjo nakana pacalla-calla, ka salako. Ka tena si nipoko wala salako. Sasala-salana. Nipoko salako, nikana calla-calla si. Salah tantu. Penuh. Iya, betul tidak? Ngapa kada rai antu, Deng? Bayar mo jeka. Jangan dikurangi amplopku gara-gara kadera. Elele. Bisa kuliah. Aneh, terus sekali. Oh, jamaah. Ya, di belakang imam paling aman. Bacaan imam, bacaan makmum. Pilangngeri mamo dallekang. Waladdallin, amin. Teko paling sana mo na. Pilangngeri mami kasi nakana Allahu Akbar, nanti menuju giok. Allahu Akbar, tuh, dallekang, ngapai tau, rokok, rokok, tuh. Aman perkara, di belakang imam paling bagus, Pak, kalau sholat. Toh? Nah, punna tiba-tiba tau mae kasekekang kira-kira ri kalenta, ya paling tidak baca Al-Fatihah. Itu bacaan yang tidak boleh tidak ada. Alhamdulillah, wala do? Makanya dikana Al-Fatihah. Jadi beda itu Alhamdulillah siagang Al-Fatihah. Punna Alhamdulillah, tena namake wala dolli. Mingka punna Al-Fatihah, make wala dolli. Ki mengerti jo? Itu nia' tau nikana ngapa na terekam rokko, nakana Alhamdulillah juga baca. Nikana ngapa na terekam, nakana ngapa na baru jalan. Disuruh baca, baca dengan Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tau-tau, ai, ponno. Nikana mangapa na terekam rokko, Alhamdulillah na baca. Tena namake wala dolli, jari intu nikana Suratul Fatihah. Na nassing mae kana Alhamdulillah, wala dolli. Pilangngeri injo. Sing Alhamdulillah baca mo, kudu cicca naung rokko. Iya, jangan salah paham, Alhamdulillah suruh baca, Alhamdulillah tojengji. Tena nacukku antu Al-Fatihah punna tena angginna wala dolli. Nah, sempurnanya kalau sebut amin. Amin. Itu sempurna. Pilangngeri? Ya, Pak? Injo. Jadi, nah, tena ngisseng baca-bacana sambayang, upayakan di belakang imam. Imam. Punna paeng tena kulle ri bokona imam, yang penting jangan lupa baca Al-Fatihah. Alhamdulillah, wala dolli. Sah sholatta. Perkara ri ahera' nitarimai tenana, urusan Allah. Kamma minjo angkana tau makea baca-baca, ri ahera' tompi nanaciniki angkana ngapai sambayanna. Tau tenaya nalengka baca-bacana, ri ahera' tompi naniciniki angkana ngapai sambayanna. Para lamajaki annarima gaji. Punna jai gajina, katolengka tau baca-bacana. Punna kurang gajinu, katena tonja baca-bacanu. Dattungi kau, rapponna berallenu katena tonja nupupuki. Kamma injo. Ya, anu tau lompo rapponna kana parakai napupu. Seperti itu. Yang penting teako sambarang biralle puppulu' na tau tena nale'ba' lamung kammainja. Battu kana ri ahera' mae tongko ri Karaeng, kamae sambayangku. Kamae nako sambayang kau. Nanti mau sambayang. Yang penting sambayang tommo gimana? Itu maknanya. Sholat, sholat saja. Nia' tommo ditayang ri ahera'. Nakodi nangngapa sambayangku, kan nia' tommo sambayangku. Nia' tommo kutanya. Seperti itu. Makanya, dari tiga yang saya sebut, janganlah kita mau menjadi bagian dari ketiganya. Menangis di hadapan Allah kalau mau kembali untuk bersedekah. Menangis di hadapan Allah untuk mau kembali jadi manusia yang hina sekali. Dan menangis di hadapan Allah untuk mau kembali beramal soleh. Jangan kita mau masuk di bagian yang ketiga itu. Lebih bagus kita menangis sebelum mati. Menyesal memang menurut kamu apa? Insya Allah. Siapa nak nenne? Tallu. Jadi, kesimpulan mengenai bersama aku. Tallu. Jadi siapa mintunna? Rua. Rua, iya, iya. Jadi lima mi di. Iya. Nde nak nanne kan tallu anak kali rua mintu. Lima tu anak arenna. Kamana tu mintu anak jadi. Jadi matu-matu ki jari anak. Doakan itu toia. Na anak kan tu nipaingaki dini. Mate mo kana tutoana nadoakang, kalenna lagi natena nadoakang, na anak kan. Oh, jadi. Bukan ini kau toni kanakmu kamu ne. Aja-aja lalo lah ini agama nih. Te mako rung tittiri ajara' maraeng agama ro. Sa, lompo pina nicini' ka jari apa, yang penting baji' agamana ro. Agama ro. Ajara' tongi anatta me, iya, iya, iya. Nikuta'nang ngapa mo na baji' batena puani. Tena kamma-kamma anak nikuta'nang, patotoai. Nakana nene'na, "Kenapa tidak pergi kau sekolah?" Nakana, "Kamu nenek." Kamu tahu, kamu nanya. Nenek, kan nampa nakana kamu. Kamu udah jadi nenek, kamu na. Masa nenek nakana kamu? Oh, cucu si doraka. Kamu nanya? Kata nenekna, "Ih, ngapa kau na?" Aku kuta'nang nyawa ngapa na tena numassikola. Na mau bilang, "Eh, kamu bertanya-tanya." Eh, kamu nanya bene kamu Staska. Nakana tau nenekna, "Garring tonji cucuku." Iya, mana tena numassikola ka garring. Garring tua ya cucuku ini garring. Mana nenekna nakana kamu. Mae pasara' nenekna minawang. Ane tau minawang kagarring. Nana kone mae pasara'. Lampa mae pasara'. Mari-mari pasara'. Ajak mari pasara'. Nampa di pasara' sambil sikola.